edukasyon. Candon City Division, tara na! Naimbag nga daw yu amin, patpat ganyi nga ubing, naganak, kenda kayo amin amang tartarabay ti Tiragpas Network, DepEd Candon City Teleskwela, kanlungan ng kalaman, tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara nga! Siya, yung Maestro Rodel, amang kadwa kada kayo, iti daytoy nga episode iti edukasyon sa pagpapakatao, iti maikatlo at ukad. Naibasar daytoy eleksyon, iti most essential learning competency when numets a nakasusunod sa mga pamantayan o tuntunin ng mag-anak. Kalpasan daytoy eleksyon, manamnama a umuna, maibagad dagiti pagrabangan ken paganurutan iti pagtaingan. May kadwa, matungpal wen numaaramid dagiti pagrabangan ken paganurutan iti pagtaingan. Sakbay tayo marugyan, iti adalan tayo tatangal daw, isagana yon dagiti lapis, notebook, wenno papel. Tapno daw sa renyo nga pangsuratan kada giti sumbat yu, ikaramiden tayo damdama. Sakbay ang mapan tayo, iti leksyon tayo, damagagman kada kayo ubing. Has may nga adal iti may katlo at upad, anya dagiti kabailan nga idauluan nga aramiden, tapno magunkod iti kapya, panagkaykaysa, na urnos kay naragsak a panagkakadwa iti pamilyayo. Anya iti raramiden nyo, nubagbagaan da kayo dagiti naganakyo. Tungtungpalin nyo kaddi dagiti pambagbagada kada kayo. Tata, yung tayo basaen daytoy baba nga istorya ang nakauluan, ubing ang natulnog. Aldaw ti Sabado, nasapa nagliing dagiti ang kakabsa. Adungamin, dagiti masapol, naramidan da. Inabaan ni Joy, dagiti murenda. Ni Eric, pinagsakdo iti ganyo, na inurenda. Ni Marta, pinagdalos iti pagtainganda. Pinakanmat ni Poldo, dagiti tarakenda a manok ken pato. Napanmet na ngayon ni Kanor iti pagsungrod da. Maragsakan ni tatangda a Felipe ken nanangda a Marcia. Amang kitkita iti kinamanagtulnog ken kinagagot dagiti anak da. Daytan ti kalpasan iti istorya. Umuna sa Luzon, siya sino dagiti agkakabsat iti istorya. Wen, dagiti agkakabsat iti istorya ket Joy, Eric, Marta, Puldo ken Kanor. May kadua. Anya iti ubraan da sakbay da nga gayayam. Nalaing ubing, sakbay da nga gayayam isudaket naglaba, nagsakdo, nagdalos, nagpakan ti tarakenda, ken napan nangayo. May katluwen no maudi a sa Luzon, maragsakan kadi da Felipe ken Marcia kadagiti anak da, apay. Naglalaing kayo gi, wen, maragragsakan dagiti naganakda, gaputa na tulnog kinasimpet dagiti ang nakda. Ubing, mapan kayo nga rod, iti si marunong nga ramiden. Itaen, kinadalen nga nasayaan, dagitoy nga ladawan. Umuna ang ladawan. Anya iti ubraan iti ubing iti ladawan. Well, ti ubing ket agsibsibog ti mula. Mabalinnet agmulmula isuna.
Kitaan nyo man ubing, nagubrayan nyo matlaing daytoy. May kadwa aladawan. Anya iti ubraon, dagiti ubing itinadawan. Nalaing, isudaket aglablaba. O ubrain yung matlaing ka di daytoy. May katlo aladawan. Anya iti ubraon, dagiti ubing itinadawan. Wen, dagiti umbing, kat agpakpakanda, titarakenda. Kitain nyo man, ubraan yung madlaan daytoy. Ken ti maudi aladawan. Anya iti ubraan, dagiti umbing. Nalaing, isudaket, agdagbalus iti arubayan da. O ubraan man lang kadi dagitoy. Laglagipen umbing, apudno nga iti maysaan na ragsak a pamilya, ket makita babaen iti naannayas, ken naornos a panagkakadwa. Dagiti naganak nga daan iti anak akasken ka, ket maragsakan launay na sukaket ag tungtungpal kadagiti maganad a piling, ken paganurutan. Dagiti sumaganad ket pagarigan. Umuna, adaan iti nananay nga oras iti panagbasa ken panagaramid iti assignment. May kadwa, nadayaw iti amin nga oras ken panawid. May katlo, tumulo ang kadagiti aramid iti uneg iti balay iti aldaw nga awan klase. Saan ang makasuron, no baonen dagiti naganna. Laglagipen payubing, ngano iti amin ang miyembro ti pamilya, ket agtungtungpal kadagiti paganurutan ken pagrebengan, makita apudno iti panaginayan. Di pa nagtungpal nga daan iti kinapudno kadagiti bilin kinaramid, ket makaited iti kapya, annayas kinurnos iti panagkakadwa iti pamilya. Binggen ang nasaya at dagiti sa ludsod. I-drawing mo, tinaragsak arupa, kung nasayaat nga aramid, ken nalitay arupa met kung saan na nasayaat. Ikang ka iting sa mapula segundo amang sumbat kada sa ludsod. Umuna nga sa ludsod. Agay ayamak na umuna, sakbay ko aramiden dagitiin paubra dananang wenno ni tata. Husto asungbat, naliday arupa. May kadwa sa lugsod. Adda oras iti panagayayam ko, ken iti panagtrabaho iti uneg ti bala. Husto asungbat, naragsak arupa. Ikatlo sa lugsod. Siraragsakak nga mangsurot kadagiti biling dagiti naganak ko. Husto asungbat, naragsak arupa. May kapat sa lugsod.
Obraek dagiti obligasyon inton magagetak laeng. Gusto asungbat, naliday arupa. May kalima when numaudi sa lunsod. Obraek amin nga masapol nga obraokon, tapno mailipas ko itinasaka, ket makay ayamak metet. Sungbat, naragsak arupa. Mano ka di pinaalam? Very good ka no naalam aming alima. Pakidulin mo dayta nagsumbat ang papel sa iraman mo to dayta iti portfolio. Sapay na kumaubing ken amin nga nagbuya na adda na adal yung daytoy eleksyon kayo. Daytoy na maestroyo Rodel Barber mangibati iti daytoy nga slogan. Responsibilidad aramiden, paganurutan suruten, ket ti pamilya, ragsak ken tunos ti inalak amin. Iya nga na,